Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Китабыбыҙҙы дауам итәбеҙ, ҡәрҙәштәр. 39-нсы биткә тиклем килеп еттек. Әйткәндәй, беҙ китаптың файлын һалабыҙ бит инде төркөмгә. Кем ғәрәп телен өйрәнә, ҡарап бара алаһығыҙ. Тәржемәне, бәлки теге ниндәйҙер һөйләмдәр аңлашылыр, ғәрәп теле өсөн файҙалы булыр. Беҙ ошо аятҡа килеп еттек, 39-нсы биттең башында. Әғуҙу биллаһи минәш шайтанир раджим, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡул идъуллазина заамтум мин дунилла ла ямликуна миҫҡала зарратин фис-самавати ва ла фил-ард ва ма лахум фихима мин ширкин ва ма лаху минһум мин заһир. Башҡорт теленә тәржемәләр әҙ инде ул, әлбиттә. Ҡөрьәнде тәржемә иттеләр, әлбиттә. Ләкин ҡайһы бер урындары уҡаттым, теге ябай халыҡҡа аңлашылмай. Сөнки минең белеүемсә, ҡайһы бер аяттарҙы рус теленән тәржемә иткәндәр, ғәрәпсәнән түгел. Ярай, был айырым мәсьәлә. Бында әйтелә: Ҡул идъуллазина заамтум мин дунилла. Әйт, саҡырығыҙ. Удъу, саҡырығыҙ йә доға ҡылығыҙ. Аллазина заамтум мин дунилла. Аллаһтан тыш, Аллаһтан башҡа кемгә мөрәжәғәт иттегеҙ, шуларға доға ҡылып ҡарағыҙ. Ла ямликуна миҫҡала зарратин фис-самавати ва ла фил-ард. Улар тай бер саң бөртөгөндәй ҙә бер ниндәй нәмәгә эйә түгел. Ней, көстәре, ҡөҙрәттәре, власть тейҙәр бит инде, рус һүҙен ҡулланалар бит. Тигән нәмәләре юҡ, хатта саң бөртөгөнә, саң бөртөгөнөң өҫтөндә лә. Фис-самавати ва ла фил-ард. Күктәрҙә һәм ерҙә. Ва ма лахум фихима мин ширк. Һәм уларҙың ти ошо ике нәмәлә, йәғни күктәрҙә һәм ерҙә бер ниндәй ҙә өлөш юҡ. Ана Аллаһы Тәғәлә күктәр, ерҙәр менән идара итә. Шулай бит? Ошо идарала башҡа ниндәйҙер илаһтарҙың бер бөртөк, саң бөртөгөндәй ҙә бер ниндәй көстәре юҡ. Әгәр сағыштырма китерһәк, бына күҙ алдына китерәйек, ямғыр яуып тора, бит. Ямғыр яуа ти. Ҡыуанаһығыҙ, ямғыр яуҙы тип, сөнки кәрәк бит инде. Бигерәк тә кем ауылда йәшәй, аңлай, нимәлер үҫеп сыға. Ғөмүмән, ямғырҙың бик күп файҙалары бар. Ер өсөн, үҫемлек өсөн, бөтөн нәмә өсөн. Ошо ямғырҙа нисәмә тамсы бар. Ошо тамсының береһе лә, ҡәрҙәштәр, тамсының бер молекулаһы ла төшмәгән ҡайҙалыр. Кемдер үҙенең ниндәйҙер илаһына доға ҡылғаны өсөн. Һәр бер тамсы Аллаһы Тәғәләнән. Бер тамсыны ла бер ниндәй башҡа илаһ, бөйөк кеше, да, Буддамы төшөрмәгән бер тамсыны ла. Шуға мына Аллаһ Тәғәлә әйтә, күктәрҙә һәм ерҙә был илаһтарҙың бит бер өлөшө лә юҡ ти. Вә мә ләһу минһум мин заһир. Ә уға, йәғни Аллаһы Тәғәләгә, уларҙан бер ниндәй ҙә ярҙам юҡ, йәғни кәрәкмәй. Аллаһ Тәғәлә ошо бөтөн күктәрҙе, ерҙе, бөтөн һәр бер ҡырмыҫҡаны тотоп тора бит үҙенең ҡөҙрәте аҫтында. Һәм бының өсөн Аллаһ Тәғәләгә бер ниндәй ҙә ярҙам бер кемдән дә кәрәкмәй. Мына шундай матур аят. Ваҡала джәллә вә аля. Шулай уҡ аятта әйтелгән. Вәлләзина тәдғуна мин дунихи ма ямликуна мин ҡитмир. Был оҡшаш мәғәнә. Ә кемдәрҙе кешеләр һеҙ саҡыраһығыҙ Аллаһ Тәғәләнән башҡа, улар ти ҡитмир ҡәҙәр бер нимәгә лә эйә түгел. Нимә ул ҡитмир? Дәрестән алда әҙерләргә кәрәк булған. Мына финик, финикты бөтәгеҙ ҙә беләгеҙ бит инде. Финиктең һөйәге була. Ана шул һөйәкте әрсеп була. Бер бәләкәй генә шундай ни. Йоҡа ғына тышы бар инде. Ҡабыҡ тип әйт, ҡабыҡ тиһәк тә була инде. Ул тәфсирҙәрҙә ҡабыҡ тип яҙыла ул. Бик теге шундай еңел генә, бәләкәй генә нәмә. Ана шул ҡитмир тип атала. Уны айырым Бәлки тәржемә итмәҫкә, ошо һүҙҙе генә алырға була башҡорт теленә. Ҡитмир, ҡитмир ҡәҙәр уларҙың берендәй ҙә көстәре юҡ. Ин тәдғуһум ла ясмау дуаакум. Һеҙ уларҙы саҡырһағыҙ, улар һеҙҙең доғаларығыҙҙы ишетмәй. Вәләү сәмиу мәстәҗәбу ләкум. Әгәр ишеткән булһалар ҙа, ләү тигән һүҙ ғәрәп телендә әгәр тип тәржемә ителә, ләкин булмаған нәмә. Аңлайһығыҙмы? Уны русса грамматикала, грамматика китаптарында нереальные действия тип атайҙар. Ошо айырым һүҙҙе булмай торған нәмәнең шарты. Ләү, әгәр ишеткән булһа ине, ишеткән булһалар ҙа, һеҙгә яуап бирмәҫтәр ине. Вә яумәл ҡиәмәт якфуруна би ширкикум. Ә ҡиәмәт көндә улар һеҙҙең ширкегеҙгә, ширкегеҙҙән ваз кисәсәктәр, баш тартасаҡтар. Ошо илаһтар. Быны аңлаттыҡ. Вә лә юнәббиука мислу хәбир. Хәбир кеүек һиңә быны бер кем дә әйтә алмаҫ. Хәбир, ягъни бөтөн нәмәне белеүсе ул Аллаһ Тәғәлә. Ошо нәмәне һиңә Аллаһ Тәғәлә кеүек аңлатыусы бер кем дә булмаҫ тигән мәғәнәлә. Ҡиәмәт көндә бына нимә буласаҡ? Кешеләр бер-береһе менән нисек һөйләшәсәк, үҙҙәренең илаһтарына нисек теге өндәшәсәктәр, бит, үсегәсәктәр. Уларҙың илаһтары әйтәсәк, һеҙ, беҙҙең һеҙгә ҡыҫылыш юҡ, һеҙ бит беҙгә ғибәҙәт иттегеҙ. Ә беҙ нимә, беҙҙең ғәйеп түгел тип бер-береһенән баш тарталар. Быны һиңә бына ошоларҙы ти Аллаһ Тәғәлә кеүек бер кем дә һөйләп бирә алмаҫ тигән мәғәнәлә. Фатир сүрәһе 13-нсе 14-нсе аяттар. Фәәһәмму шурути дуа ва әһәмму дауабитихи ихласуху лилла. Иң мөһим шарт доғаның һәм иң төп забиты, нормаһы Аллаһы Тәғәләгә, тик Аллаһы Тәғәләгә ялварыу. Вә ан якуна аль-муслиму даиман ва абадан ла ясалу илля Аллаһ. Һәм мосолман даими, әбәдән, һәр заман тик Аллаһы Тәғәләнән генә һораһын. Вә ла ястаину илля биллаһ. Һәм Аллаһ Тәғәләнән башҡа бер кем дә ярҙам эҙләмәһен. Вә ла ятлубул мәдәдә илля мин Аллаһ. Һәм бер ниндәй ҙә ҡеүәт, көс, ярҙам башҡанан һорамаһын Аллаһ Тәғәләнән башҡа. Вә ла яъриду шәйән мин хажатихи ва талабатихи ва рағабатихи ва салахи умурихи дуньявийя, ад-динья ва дуньявийя илля аля рабби. Һәм үҙенең бөтә хажаттары, талаптары, теләктәре, дини, дуньяви, ухрауи бөтә эштәре тураһында тик Аллаһ Тәғәләгә асып һалһын, тик Аллаһ Тәғәләгә һөйләһен был нәмәләре тураһында. Вә мәүләһу аллази биядиһи азимматул умур. Аллаһ Тәғәләнең ҡулында ул беҙҙең мәүләбеҙ, хужабыҙ, ягъни Аллаһ Тәғәләнең ҡулында бөтөн эштәрҙең йүгәндәре, ти. Вә мәҡалидус самавати вәл ард. Һәм күктәрҙең һәм ерҙең бөтә идараһы, бөтә эштәре. 40-нсы биткә күсәбеҙ, ваҡыт бөтөп бара. Уду раббакум тадарруан. Тадарруан. Саҡырығыҙ, ягъни доға ҡылығыҙ Раббығыҙға ялварып. Тадарруан тигән һүҙ, тимәк, ялварып, кәмһенеп тип тә тәржемә итеп була. Аллаһ Тәғәлә алдында үҙеңде шулай теге, бахыр, меҫкен, һынған кеше итеп күрһәтеү ул ҡурҡыныс түгел ул. Хатта яҡшы, һеҙ үҙегеҙҙең ҡоллоғоғоҙҙо күрһәтәгеҙ Аллаһ Тәғәлә алдында. Кем Аллаһ Тәғәлә алдында ошолай ялварып, илап, кәмһенеп һорай, был ғибәҙәт, ҡәрҙәштәр. Вә һәҙә фихил илхах. Һәм ошо тадарру тигән һүҙҙе башҡа һүҙ менән дә әйтеп биреп була. Илхах, ягъни ныҡышыу ғәрәп телендә, ныҡышып һорағыҙ. Вә кәҫрату суал вә дәваму талаб, күп итеп һорау, даими рәүештә нимәлер талап итеү. Вә адамул истиғжал, һәм ашыҡмау. Адамул истиғжал, ягъни ашыҡмау. Вә һәҙә минәл умурил муһиммәти фид дуа. Һәм доғала ошо нәмәләр бөтәһе лә мөһим. Ҡад ҡала алейһиссалату вассалам фил хадиси сахих. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә, сахих хәдисендә әйтте: Юстаҗабу ли ахадикум Ли ахадикум ма ләм яъҗәл. Бөтәгеҙгә лә яуап бирелә, әгәр ул ашыҡмаһа. Бөтәгеҙгә лә яуап бирелә, әгәр кеше ашыҡмаһа. Ә нимә ул ашығыу? Доғала ашығыу тигән нәмә тураһында, иншаллаһ, киләһе дәрестә аңлатырбыҙ.